Ke walai tahu to kana damuni o na wili tinga ni sa walu tala na kaloko. Sa pa mula ke mani na besa viti besa burabura mani na tiko mai Cook Islands imbula binaka mai Tokelau mai Samoa Tonga Vanuatu Papua New Guinea ke mani na tiko mai na Golden Heights mai Syria mai Sinai makakina mai Iraki ni imbula binaka. Ke misa kambia ni tabuta na damuni ke misa masulaki ke mani tikani. Imbula binaka na velio teke na mateni tu Yuli tagi na biyo matano tuki kia mani na biyo tigi na ngai Kristo. Na lesson yang tauratiku mana nonda program ni cell group ka tauratiku kina na lesson ni nonda tiko e na biya sana vedere waka lomalangi ni nona veliu taki na kalau. Seated in the heavenly places. Kanta tauratiku mai kina na lesson ni membeleta na nonda lako na vanua titombu ena lo menona matin tu kalau siapa kata kaitik the depth within the invisible kingdom of God. Anda satu rutik mana mata ni singa ya na tu siti na singa lutule anda mai turtikina that God is a God of design. God is a God of pattern. God is a God of order. Da turtikina na lesson mana mata ni vengau na wasi rosa kabulu kawalu tiki na itin kaliwa na ngau na tukuna kino temita ni volasar nga na kalau na pattern ni kena tara na balisor. Kau saban deo takut tiga ni ruang na ka vola na gangalo ni linga na kalau ya na kena volenga na buna wetini kena na volatale na gangalo ni linga na be temita na pattern ni balisor. Rasa kambimbi roro seranga buana keluya na nona bosa kay na nona bali. Rasa rana kambimbi kabit seranga ko e bakai bola kada buta tikino temita tuna tingo ko ni ngoka e bola seranga ko na bola ka bakan do takitiko na kena boso balangi watingo na kai tukuna o temita na ngone bola tikina na bola ngoka Wango kana kaya dhabuto ko na wasini volongo ka ni usatiao na bakarai tagi ko na klo be tevita wango ko all this is in writing. David said, because the hand of the Lord was upon me and he gave me understanding in all the details of his plan, or of his pattern. Kau saban deo takatiko na mado saoti, nangau nangai taraki no Solomoni na valeni soro according to the plan or the pattern. Sanga ni vingi makata no Solomoni endo na tikini watu, me sivita na pattern ko imbita na kalubis, wete vita. Se kautatani endo na tikini watu, me bakalai takasombu, na patterns and na plans and na order, ambiuta na klo be tevita. The kaba ke the saranga o timit o Solomoni mevaka na plan ka ambiuta na klo. Na ngau na sa taroti kina na balisoro and the sarango the tiko na lomani na mbagi na mado saoti ni sanga ni rangai dhurao na mbeti meradhambora na isoro ni sa lututu na iserao ni klo and loma ni vale ni soro. Na iserao the Shekinah glory. Na glory sa na iserao kalako direct seranga may na indabendambe vakatui vakaturanga vakalo ni kalo. The mercy seat of God. And the lako making of the Shekinah glory. Resanga ninga ito sarao vikanda na viokani and the vale ni kalo. Tu natiko na ibola tambo do sa sanga beka ni kila. Nindo sa vale ni alo tambo ni kalo. Kasa durumi ke mundo do sa sanga kina ni no mundo. Nindalako me vakan na pete ne vina kata na kalo gina nondambula. E na lututunga na isera ni kalo gina nondambula. Kanda raida kina na nona na tutoka. E na vingau na tudoko. Ya, and the torotiko mai e na madao sauti ni kua. And the sa mai to manakina. And the sa tigi wutaura na design. So, kaitiko that God is a God of pattern, God of design, the God of plan. Na sa landingo and the sa landingo kena design ni vale ni klo.
na vale ni kalo and sa tikin ngoka and na be ala tibo iko na vale ni kalo. And kila na vale sangani sangatal ninjora ni sama kamabina ka na vale me bakata ka nga na kena itoki. Sangatal ninjo ay kilabina ka na kaya tiko na loma ni vale me bakanga nga na kena itoki. Nindala ko nando na vale na bulangi na kila na reida na marama tauke ni vale na kila na buno ituki na yaya ni bakasanga na yaya ni ti na buno ituki na idoini ti na sugar kena mi matanggali. E rau na wathing weekend na bulangi ni gara weekend na itauke ni vale. Yo kenda na vale ni kalo tiko talanga na pattern na design and bita na kalo membaleti kenda meraninda marau takatuki na bule na burubur kanta gangati ko en ai valu kede en da valu tiko kina. Ninda rumah tiko ni tiko ni bolo tambu ni na tamata binaka sanda ukauta mai na be kabinaka mai na lolo binaka ni lomana. Tamata da sanda ukauta mai na be kada mai na lolo da ni lomana. Ni sabosa taka na ngusumu na be kanga sa sinai kina na lomamu. Na vale vaka room, na vale vaka sitting room, na vale vaka indame, vaka indabo. Iyo na design and buta na klo membaleta na vale ni klo so iko vate kiao. To sana tiga motor niko the first design. Matai mo kilamandanga o veio iko. Who we are. Understanding who we really are. Kilay ko vakavinaka. Ninda kilay kanda vakavinaka and ngay rida ni indua na katung ba inda undolaba na kalo is the door to the great treasures that God has for us. No kilay ko tiko vakavinaka. So nangaw na to nangaylay to sa ni kina vakalilay. Ninda sanga ni kilay kanda vinaka e vivi dalla titalitinga na kainda mbulataka. Yani in the kilikenda mabinako kila who understand who we really are, the door of the great treasures that God has for us. In Katolu, it is the entrance to the most extraordinary knowledge of the love and the power of God in us. Duanda matangali kaukawa extraordinary power. Ningono kiliko tiko kina wakata kiko. And na key, the great key is established. Dona key na beautiful na klo mokila the difference between a victorious life full of splendors of God and the life of failure and of limited power. Ningaw no kilingo kinamamina na kila na kendrang duindui. Mora kila na mbula rau kina nanganga kina mbula ena yato kina nandruka. Elevo na tamata ra garama na kro sa seni kila rawaya. Nambuto kina ra rama na dha kina vinaka nandina kina lasu sa mixtunga ya ni nambula. Sanga nimbaleta ni vinaka to koya, paula tu no koya, hongan rema na vinaka na kauko me roata kina singa ni tigo biao. O vina kata me umbita na dau sa kai kita katigo tomata vala loma yau o di me na serikiau e sanga tiko ni klei ko tigo paula sa dokta ni volotambu sa lawyer sa buni bunau sa leni parlimendi e turanga e si sanga ni klei ko tigo bakate ko ya e levu na ngau nanda sa lei o kata na be ka ver ni burro ka me o kenda sanga o iko oyalo. Man does not have a spirit inside of him. Man is spirit. Man is a spirit that lives in a body and communicates and perceives the exterior world through his soul. Kana sa kilati. Sa nga na ndo biya vango na tamata
au sa lolo banda au sa tovole me masu au sa tovole me kuni la kotali kia mo batambu ngoka balete me reni mbo kouko bakayalo mo bakayalo mai senga oiko a bakayalo nga dona tikini vola tambu a bola tikina Paula birna kai Roma walu na tikina idi o bango na matainga ni ruana ia tuvosa. However, you are not in the flesh but in the spirit. Na kake de mbulia na vuravurangoka era bakayango todoko. Oiko nga bakayalo. Balato ka mbuli talenga iyo vingubi ena ivingu nikalo. Tuna ni bola tambo na ngona san dapat tukina na kubu di soso sangai tikindur na kalo ngai vinguvi ko ena na ivingu nimbula. And the Lord God breathed into his nostrils the breath of life, and man became a living soul or a spiritual body. Sambula tu bagayalo. Nio bakayalo menengau no kilaki na nio bakayalo sangai rawa na nomu lakobole nendele ni burong-burongoka ni kilati ko nio na lakotinga na beka bakayalo. Nengau na roso tekino tisu ke na marama ni Samaria ena Choni waseva ngetuko na bango ko na marama ngoka saba kaya to ko kima minda ungaraba na kalo kima minda tuike ngare Jerusalemi bakaya to tamo ko na no lotu ngai ya bakaya ngotunga bebe so tika na watina lima na watina do tala ko roto bate singai wato to tike na kaono balata na lava senga ni kilati ko ni bakaya na ngauna na bakaya lokina ena bakaindina to na tisubi ko ayalo na kalo irke dara sa lotu wa do no mer lotu bakayalo ka bakaindina na ngau kile ku kina bakatakiko na bakatakiko wase tolsa wul karua ngai ngoke ndo na kayalo ngane talanoa wase rosa wul ka bitu kina rosa wul kawalu na ngau na samai wasieta ni kina o tsekope na nona ilango lako awase ruataka dona keni wase merasa liu ilikino rona nona banda o lia ke siliba talio batikir na luben rau ke na vida no manu sage muritika no recheli ke lia sotiao rau muritika no lia ke recheli batikena na luben rau sangai ko le bitir to tu na tayo tsekope sangai mai ndawo to kana ndona taini udiwaya sangai robi monge batakena klo kena anglos nangana ro sabi monge tiko kina ngai tuko na bango kana tikina rosa ngabul kabitu asa kabu akoko ko deina ya damu asa kai ko tsekope asakaya ena senga ni tiko ni adamu ko tsekope ko isi rilinga ni ko sa kauko buana kalo ke irna tamata ka ko sa ngumotua o tsekope senga ni kilei ko etiko ni o ko endua na matenito Israel kilei ko tingo ko ni o tsekope na bibaka isini na bibaka leliai na nambula tume ya ko ule kino kwa na ulu motu na iso na ruro lai kota mena roni na butini manu tinana me mbite ngona berani nona kina na blessings o lako mai Isaki gona ya dai tsekope na bibaka isini kwa nge torongo talikina na klo o dhei na ya dhamu o dhei o iko ni redeo mai singtau me taronga na klo balita na dhamu berni mbuli na mura berni mbuli o tsekope na kalau sakili ko mai tarongi ko ngana kalau baleta rosa soto tene kamba mai pedeli se drama tingo ko na drama na tsekope tuno ko tingo ngai ken kalau nga usen tingi kala ya mai pedeli wanduria na batu ke tuno ko sa ni bonongo ko pedeli na vale ni kalau
Gua sa seng tali katani mata-mata ngani korlo malang. Kakere sa tuku na mo koya. Vakayalo iyo. Se kopi tinga. Gatarang ko na kalo o they na ram. Ni tuku na bango na kena ibola tambo balangi. Gabango na tigi na rosa ngabulka vitu. So he said to him, "What is your name?" And he said, "Jacob." And he said, "Your name shall no longer Jacob, but Israel. For you have striven with God and with men and have prevailed." Na ruana bangongo tu na bangoka, you are no longer Jacob, but Israel. Salako mekena spiritual power. Ngaile tuku na bangoka, for you have striven with God and with men and have prevailed. Like making a spiritual king. Spiritual power and a spiritual king. We are the head, not the tail. Above, not beneath. Na pawango nga may taura o Jacob o Israeli ni sa may visa o sa kilay kwa Israeli. Nangaw nang kaila ko may kinokwa ni sa kote me na pawango sa visa o tume na luiso. Kila nakagato no kwa visa o revi ko sa makaureda na kalu sa ya lolo mo biyaw. Nanang kaila ko tiga sa lito kena na banua o sikemi leo sar na kale leo sa tabagi Jacob. Balata di sa le visa o nedana me o Israeli. Kabimbiti ko na matay ni signs na plan na Nikolo menda kila baleti kanda merenda lago kina na panua ko tiko kina na kau ko Nikolo se bagatokai tiko na invisible kingdom or the depth within the invisible kingdom of God. Na katitombu tiko na esana na kalo. Na no authority ko bakalilay na lesoni na singa tambu na lesoni membalata na kwesa tiko na loloi kwesa versara. He who dwells in the secret place of the Most High shall abide under the shadow of the Almighty. Gandaray na nanda matata tiko wana kalo. Nayada kodondo menda na bakayada nikina marinda kile kenda. Nangaw na sa mode togo kino Manoa o na wati Manoa ngoka na tinai Samsoni. Mode tigo ko na dona vunua ni ka tigo na Noa na vosa ngoka na dwelling place ya o tisu seranga bakatagi ko. He is the dwelling place. The secret place of God. Molati ko na tamay Samsoni ga embasi ka buwa na kalo. Ngaw na embasi ka kinabuwa sa ranggay beya lalati. Ngaw na rasabi lalati tikina sanggay tarongi kwaya. O Manoa, bango ko dhimbia ka na edam. Ono ligo bikem ni, ndo na tikini volatambo, na tikina etini kawalu, na ndau vele wai wasi etini katolu, na tikina etini kawalu. O lesu mandanga, na lesu numbalatara sama-sama kete tiku mai, na lesu ningo, ndau vele wai wasi etini katolu, na tikina etini kawalu. Bango na kena rongo, ketika na nomi volatambo, sara na wilika, na tiki ni bola tambungo yona wilika na kena vandewa tiko ngobia merani na buke kanda na nonda lesoni sana nonda aburi de tiko na lesoni ngo. But the angel of the Lord vamendongo na tiki na tinkabitu, and Manoah said to the angel of the Lord, "What is your name, so that when your come to pass, we may honor you." But the angel of the Lord said to him, "Why do you ask my name? Sing, it is rather wonderful." Kana wili ka talawawanda na King James Version, tunabango na angelo sibe Manoah na tikina itin kawalu. Why do you ask my name? Sing, it is secret.
Orang gonna secret runga le taratal don lesson dan combine. Secret, wonderful, I say diwa ono, suduma endo ngona menonda. Navakatokai meadana. Call his name wonderful. Wonderful, tigo na secret place, kona triangle nunga lipang madalataka. Wonderful, secret, and Jesus. Lomaya, tigo kinandono matangali rarama, kwa vange gidi saula, na rarama ya kwa tukunotsoni, ni rarama ni tamata nambula. Tong nanga lesu kinandono ngau na ulako mandanga, ena nonda lesoni, ena ekabini singan da indai. Nindalako na lesoni na ekabini kuwa, o visaramanda iko. Ningau no kila iko kina, o nanga ireda na totoka, ngona the first design, who we are. You are spirit. Levo na tikini bola tambo e tuko no chisu e na tsoni ba, rosanga bulga ba, ayalo na klo, o ira ke der lotu wa, e dono mer lotu bagayalo, kabaka indina. Na elonda, our spirit came from God. Sa talento no mo elako maikina. He knows us before the foundation of the earth. Tuna tiko ne bola tambo ne Efeso 2 tikina ba. Baba kasandingi taki kende liu ena bukuna sangai tau ya butake muri ko burra menda yalo samsaba ke sengani dala matana ena loloma. Totoka ya. Ningai mai taro tiko na klobe tsekope na klausa kilati ko ko Israel. Sora kabango kondo na kavala le buda kabo Rebeka. Dabra Rebeka. Baka ndo ko lawaki, laustaki Isaki. Le vengo le mukuto mendo na manumano. Me mai unudrunga wasagar ko talenta ko tama mukuto ba menu na blessing. Tu na chakap siya ngayo yang sige ni buti ya. Iso kunilengo ngai meda kabo na kulimanu na buti na me bakana na buti ne ngai iso. Sora kaya ore peka lawaki. Sianga. Nangau nangai kuni tiki na repeka. Rosabi monge tigoro iso mateke tsekope. Iloma ngai vango vi koe na kalo. E ruana mateni tu ya tigo ikatemu. Koe ngone nelewe koe ngasi. Wani ngai erongo sarang repeka. Sengani rongo do Isaki. Nangau sa tukuni kina mesa lako na blessing vi Isaki. Rebecca sa vak mena kai rongo the one klo mena nei check up in a blessing. Yo gaya vana tingo check up vi vakasin. Onga metarong ko ikina na klo. What is your name? Oi ko no warrongo tingo menikua. Na klo ikile ko bako minaka nimber nimbulio burura. So na nanda do bakawala takatuna vi vakadani. Na yadan da vakadani kina. Sona yada ngai bulitunga ambeleta na sona kayado. Mate ngai ndua saro bogi vani mate ni vi. Wakata ni tuki ando nongoni. Iyo na kalo ikele kete tiko. Nimber ni tau yabutai ko burura. Tuna tiko bango na mate ni kornida ono. Na tiki na itini kabitu. Ia kokoe sa kambita na turanga e rausa e alobata. Sato sobatito mo bale laingo. Na mukilay ko baka binaka. Ngo na matay ni design taki ko kina na klo. Ko e tekin duro ka dingubi ko and I dengo nimbula. Ko sakati ko ni alonda. Our spirit came from God. He knows us from the foundation of the earth because we in him and we came from him. Ningaw na dalako may kinamuha through genuine conversion. Iko ka original. O siya kanyo ka imitation. O ka dina, o ka todo, genuine, real. O tiyangyo may baka ng baleta niyo raini ko yan na raini bura-bura. Ongai nanumaki na niyo kale saliat kina mo sa baka kautik sumay na level nga
Dona moto kamu tu saya nggak karo tiran ke balang. Masa di muta ikut. Kelati apa itu saya nggak temata wale ngau luvena. Kamu kau salu vena usai tau ke na beka ke de nona na klo. Na dave nona na klo buru ke na beka ke de sine kina. Vei vano ke na satu kina. Kila ni kero masula ketika tanda bisa sata o tiku ni kuah nona tanda dhurvo ko tanda melako ni mataka. Gesember tinga na visa. Kero masula kana mataka ni kuah. Au kavi ko na dhurvo ya. Kila reto na embe singori. Na lon reto kena non reto mate ni tu. Nona na klo. Sege baru sertinga muloma vale o babaru tinga muloma sa tangir tal nungu taliboni. Angir mana dhurvo ya. Au satur nungu bisa ni kuah. Mula tana dau. Nona tiko na klo na vakatula oiko ombuli mo udia na klo skunyo vakale lai taki kosu. Dagare na level ni bulan tantu itiki na so sai kweti ngaya. Sindio kilati ko ni ko ombuli design taki muntua na ka mabakayalo mo udia na klo. Kaya na tiko may balangi na besa iburo tale so. Roma na tiki ni bola tambaya. He who comes to Jesus is joined to the Lord. Kena wabitia, ya kokoya sa kambita na turanga erosa ya lobata. You are one spirit with Jesus. We are not two separated spirit. Mendota no Jesus, mendota no kandisenga. And the dua bata saranga ke Jesus. Na pao matanga baka yang atake Jesus kina na tamanda may lomalangi. Na pawa ya roni baka yang atagi kina na kelo. Na kasaranga ndo baka yo kina na kelo may lomalangi ve tisu ya na baka yo talanga bakti. Kila na katu na bango ko o tisu na namasu le kila sarusa tamangu au kila ni santa rongodia au tiku nga. Ya na bukun rangango ni rongodia. La sarusa tu de kemai. Ni ngau na lako mai kina design go, kina pattern go to be original, to be spiritual. Mo bakayalo, ona gaire na kena rawa. Kabi binaka ena bonon roya kina no mumbula no da kalu. Na koroni da wasi tolu tiki ne ono. Kwa sa baka rauta ki kito me kito sai taltala ni via latibo. Asa senga ni baka sabolai akasa baka yalonga. Ni sa iya na bi baka matei na kalau ka sabolai kasa iya na bi baka mulai na ka baka yalo. Au huli ka mantanga pikanda na tiki ni bola tamungo na koroni da wasi tolu na tiki ne ono. Koroni da wasi tolu tiki ne ono. Na kena iba bande o babalang te sarungo dea na kena iba bande o bakabiti. Wango na kena iba bande o babalang koroni da tolu so tia o tiki ne ono. Kena rongo. Who also made us a servant of the new covenant, not of the letter, but of the spirit. For the letter kills, but the spirit gives life. Nitukuningo, the letter kills are the human percepts, the human spirit. In ilako, the spirit gives life. Goka na yalo ko ebiti tiko weekend na nakalo. Oi ko senga ni ona mati. Oi kondina. Oi ko senga ni ona mati. Ni dabuka na idengu to kitaki ngana yalo. Kana biunga mo na kubuni susu. The flesh. Ko na biu tumai sarang kay lakon kana songo ngai takana vi bulu. Balatanga ni okoya nonanga na burubura. Iko onana nakalo. Tuna tiko bango kana ivolotamo, beloved, you are from God. Kautsunia. Beloved, you are from God. Greater is he who is in you and who is in the world. Na yangongoka wanga tinga ni yalo kora kandina tiko iloma. Dona marama ni talongo sa tanotangoti ni tuno ko viao istal tala na lubengu ngone leo kero sa bibi tala di sartu.
Ni vosa de kakeden dono tune ne talkedwa. Ni vosa tum tanga de malua si vosa ba yalo binaka. Ena do tentunga men kene isawa. Au ge taranga na merame. O bango biko tukuna ngamai bia somo badondono men tarongo. Vakada ngau na kuni tagi ko tu kina. Sindona kau bia vakava. Istal tal barat ni bitar tarabina lubingu. O abia bakalutumi ko. Gorisana. Nangau no bia bakalutumi ko kina na elo na sayan retiko. Kila binako ko na kau bia vakava. Na kama na vakava ngo waragi ko me mode na yango. Tangi nei kenru yali o burubura. Ena yan retiko na yalo. Nangau na kenru tu kina ko nge o tutu sebuah. Kina yalona. Lubingu busu tiao. Nangau abina kata meu. Balutumiko. Gayan ramai nama taka nangone ya. Rausa siama bina kasaranga baka vitinani. Balatana dap. Nayalo, iko nayalo. Ori tiko ngana lo manintua nayango. Ya kau sabare taka tu bikianda. Ini nda sangat ditonton kina menda nui gao na pura and the tiki kina go sakai bikianda. Man does not have a spirit inside. Man is a spirit that lives in a body and communicate and perceive the exterior world through his soul. Sarota be tukuno tisu wana maramani Samaria. Edina ni oni salotu ya sevangangaranga na temanda. Vangarau ko me vango ir salotu wa. Etu na roso ayalo na klo. Uir ke rasabia lotu wa ndono me lotu wa ayalo bakaindi. Na lenga tarati ko na bula ni bi matabu wala tamata ndono ni kwa ni ovia vakayango tiko. Tuno Paula flesh profits nothing, but the spirit gives life. The flesh profits nothing. The profit go. Do boli dalo mai verdona dono milmen. Mai vertona la comunità siri dono vis dalo. Au lakano le boli na maketi. Asombo manandalo na chambin. Dona kanu greda kan to kusa losran. Kemuni abida. Tono mortona non to nandalo. Ah basa ka bulandol. O kremenda o sabuluti. Dona milmen sabuluti. Mana kiria ngaira ngai teranga sa ono sa ulandola. Do tinga na bisdal. Uli na basa ngul, uli tanga na ono sa ngul, nona tumbero sa ulandola. Ana nona profit. Iya tuna Paula, the flesh profit nothing, but the spirit gives life. Nangau na via bakayango takakina no mumbula na burongo sindo na tumbe tikina. Nambula etiko ena nomu bakayalo. Bakayalo ka bakaindina. Au ka tingo ka the first design. Oi ko design taki mo bakayalo. Sanga talinga yo mai sanga mo bakayalo. O sa bakayalo tu. Oi ko nga sanga iko mo bakayango. Mo sanga mo bakungu na me sonaka. Mengai mai no musalu tu mereno bakayango kin. Iko mbuli mai, mo dia na kalo o koe kalo yalo. Ia dono mo na vakayalo tal tinga. Ena bengono ke. Mo na rede tiko vakayalo, na vika ke niko kero si tikerdini. Ena nimberti ni kero musala ko mai bola. O kati ke viko ardini. Na kake de tu na buro ngor bi semati ke. Na dangi to bite na ke to nondo to dangi to mbite anir to limbula kina na bunika. Na dangi rabita mana bunika to limbula kina kenda. Na veka kene gonda sematiko. O kati virante nikua. Kunda do rei da baka mama tendo na temata. Ka kunda baka kalasta kana temata. Mo koe menda rei da dake, koe menda vitala no baka binaka, ki koe menda baka. Ira kene ngoka e kauti ramena kaloi sanaka e tiko vira. Sanga ni tiko weekend. E rawalanga nona reida kia baka yalo tiko. O se ti verdi ni ko reida na nonra lako tuna levu gara $5 tanga de singi wila leo kenangone
Irra beda sartunga to ngana derbulile la kotigia. Ko e tigo wana rona ikalima na mbuli manrai. O Filipe mandanga ni tunoko e turanga rona na dinar tungo singra bakani kene kene kebul kene manrai. Entonga na ngala itongo. Tinga boy rona ikalima na mbuli manrai. Ena lama ni banu alalaya na 5 na undolo tangane kena vida na undolo na marama. Siangan indu e tigo wain dua na material ting merani tigo keno tisu. Bala to tisu do tigo ngana bi kabayang. Kanga tu gore. Dapat tinggal na kalau Mosese na titoko ker dusia na was dam dusia na batu. Ni lago mai berto tisepel ndrabatu do kau tengah na lao do balata na matau nuang. Na ngone ya ngerida ruangan ai kalimun rai. Ambedi tu na ngone ya. E tigo wain tonaka. And the sama kevetiko. And then ngai kilanga go. Ngai kilanga ka bakanta bakaya lo taka. Nonton bula. Enandele ni burro-burrongo. Matai ni design ya. Ni okenda endambuli menda yalo. Enandele ni nona burro-burro na kelo. Nangauna o sudu bokina. Kondo watu kaitigo. Born again. Nangauna sarangasa. Vaka iyo na ilom. Mesa vaka yalo. Nangauna vaka yalo kina na ilom. Sa tiki ume wasia. Sa biyo na kain den dono membio. Sa tauri na kain den dono metauri. Sa duata ni na ivos-vosa. Sa duata ni na vi maliwai. Sa duata ni talangan ng bula o sa bula taka. Sa rinay na moira. Hey, kaya sa makay duata ni. Sa kaya longa. Nangaw na nga vingo mi chisu ke na naturang ano ne bukong bula. Ano na saba. Kanto wakati katika. She is born again or he is born again. Sutubo. Sa tamatabo. Every born again man has united his spirit to God and his spirit. Ningaw na lagot to kina hindu na turang sapa kaya lo do na kana kene na isulu-sulu sa tani kene ray sa tani no na bimale so kasi do bailio do na kasanto kami di sarang na na ray dira kami na sanyo kilani a solibula sarang kilani sa visa o o tia mengele wele takatala ko na elon no na bula bagay alo mengele stali na ray ni sa bodo listal mai na kasambio meleta asangangaw ko ya melay bagayang otal. Rongoda ikuambuli mo bagayang. Nakalaw ya ni sinirani samarawa kinanomo bakasama se kinengo ko na sama tigna kinelo. Sa ni sama talento no kuno. Al tal no takatigo berto tuini kuwa. Ndona kanin daw nimbulati ko na elonda me connecti ko wana kalo au ngandreba tiko tona ilavo di ko ngai santo no makamai na ngauna me o kamu lago na koro langango le drive through McDonald's so tengo ipon tu ngai kantor mo widi na koro mulis talmai ngor sarang via sige na la mo drive to sa bango via na ala tambo kinelong kuah le kana vi dona pali kana bo na DFC to kay na may noko singklar kana bo balaw na na DFC so di DMC pasara DMC la ko DMC sama no pa mo rengaw la ko kya dur serangan mata ni katu basta tabaki o mayendua kena ilaw sarang augan repot siko. Sakay istorang. Raw din na nambula. Minda ba kaya lo? Kilati ko nakalaw. Ni ko sabar takati ko indua. Mana sa tabasar nga nakaungan repa. Salay kalati ko na singa sa nanganiti ko na ilonggo mo sa taba. Nakau pinakatikin na ilabaya. Sesengan ni berang Allah malay. Gay warra ka walang ako ya. May rungota. Iya kabaka mewa sengan ni bakaya lotiko. Se struggle singako.
Ona dola tutunga nung ki dola. Kau saba ko ni nakatakin na nakalo. O te saba mengo ko vio kemni ni kile yau. O saba kasama. Angeto no ko. Yau na randin tal ni lotu esile. Nangau na kero sa kay vio tinikina. Kemni ni ange tuber ni Roma to wale. Kemni na libu kikira na matay ni ro iles-lesi. Ni se mousar tu ngavi tal na vengaravi. Oni angai lei varota kana ni ro. Ni toso bateti kiro lo manya embagi ruan nunggu buki ro tiko. Na dobra ngado sale mata ukina na vengaravi. Oni tal. O sa ngwila dab. Pita na pagsauti. Ngwila dab ya. Na marame ase. Na ngau na ngai reiden ki tuno ko ngai reiden na vangoka sa kele manumluri. So ri nga sala ko no ina matango sa katung na bitinang. Isa na tal sarang ako buki kirau ko. Sa baru tak sarang ako na siya. Ausin kili ko ya. Manangaw ng balabu ya. Mana tini baka nanambag ya. Nakalosa baro takatiko ko ya. Nanong gusto tabi. Ano Maleto DMC. Kung nastoya. Sagay mula bida ting angko. Sana kilatiw na kalon lang mo DMC. Manamayin tabi tukya. Narating tal ya. Uti aming kay doon makan nanong gula ko ya no yaw. Iya nakalaw sa tuloy ko. Kung yun na boli care. Kung drive the Ruby McDonald's. Ikaw lang kami DMC. Ano naman din doon nakakano to may DMC. Sa ating sarang may biya. Malata na daw. O ikaw batekia unda rubayal. Nakalaw na bosa nga kinelo. So na nga na TV tanto wasya na nga na kinelo nageka ko. Elongu. O sa mingaw ang gawin na buko ni tawa. Nakakadeng baleti ko sa ready ko. Ego mo kilala that you are a spirit being. Ego sa'yo na bagayang. Era bagayang na tay ka na layon na tubuto matira. Era buli nga na boss. Ay ko buli sarangan na linga ni kalo. Ngayon dingo bine, dingo ni bula. May wana kalo. Sangan baka na buli binaka. Sindo na mo dakadaka. Doon na kambimbi o hiko. Kira mati ni kalo. Kailan nga na lumudikin na bura-bura? Malata ni Saba kaya nga asasikin ito apa kaya. Ini bangkit kinang na kalubi Noah. Sana sira ni vivalati ko na elongo kena flesh. Nabingaw na kaya binakatakin na kalubi sama ni kinang na bakayalo sa ono ando nga. Kaya na ba kebe? Sana flesh. Di sa tigo na flesh donan raw rosang ulo na mbaki na ibunaw. Sa sengan indo barro. Malata na ibunaw endo virronga na tamata e bakayalo. Ito na ba ko na kalau usaha na bakayo may ulubutan na pura-pura. Uno talaga ya, saya landikin na nambula. Sana sendi bigano bakati iwasyo no tulo. O kung ko sana donan raw rasa ngabulungan na bakin na non rabulan na tamata. Ito ba na nga una, sana listal meliku ng gantan. O kay liw yalo sana lisumana kalo. Malatanga ni sasengan ni may bakayo na tamata. May rayda na design ko kinakalo. Iwa spirit being. Kaya sa Rus, nakana Rusa na burura, malatanga ni sasengan ni dua ikila niya bakaya lotiko. Nandrenre talang ako lakaduruma. Malatanga ni sasengan ni ikila niya bakaya lotiko. Nakalo yan na siya mga kinelo mo yan na bingaw na todo ko. Doon na tikin ni Volatambo tiko na Matthew. Awo tinkono na tikina tinkalima kina tinkadiwa nanggele baka ulika na italonongo na italononga ni non rato lako ya ni Caesarea Philippi chisu ke rato na tisepele ona ulika mandan kana wawiti sangai kami roko koya indo saka se ko diku yao sangai boso ko sai moni pita ka kaya o ikemo ni na Kristo ni lubi ni klombula aboso ko chisu ka kaya wa osa kalunga ta sai moni pacho na ronga ngo ni sasenga ni vakatakla vei kona lewe senandra. Flesh and blood did not reveal this to you. Revelation cannot come from the flesh. But my Father who is in heaven. Ningaw na vakayalo kina nambula, menta kila ni nda vakayalo tu na kalo,
O sa katalanga vei ko iko pita. Ia nandele ni vatungo ko sana tarakina. Nongo isongo lin lotu. Ia na senga ni roata. Na mata-mata ni koromete. Isa usana sulia talanga vei ko na indole ni mata ni tu. Waka lo malangi na kakeda nga ko na sereke bura-bura. Sereke mai lo malangi. Kau na bauti bura-bura. E na bauti mai lo malangi. Ndar vada-vara. Na nonta leso ningoka. E na tigini bola tambuya. O dhei ndau na numa ni o yau. Dhawa rakaengo o kamani o Jeremia, o kamani o Elijah, kamani o Tsoni nanda wipetes, do tala provida. E dhei ndau na numa ni o yau. Kamani na Kristo. You are the Christ. Do tala kena mamandea. You are the Christ, the Messiah, the Son of the living God. Rather Christ, via lativo Messiah, via latima kawa. Koya e control kerti kumai. E nangona kevinga. Ke wura-wura. Osa kalungata. Blessed are you, Simon Bar-Jonah, for flesh and blood did not reveal this to you, but my Father who is in heaven. Flesh and blood did not reveal this to you. My Father in heaven. Ni ngauna enda vakayalokina ona tamata e apalati vakadendre. You are no longer Simon. You are Peter, the rock. Upon this rock I will build my church. Kalau sini biar terain doon kandina enandela ni ka ya palati pagaraw-raw. You are Peter. Upon this rock I will build my church. You are like a movable rock. Because the revelation of Christ in you. Christ reveals in you in the full measure. You are the Christ, the Messiah, the Son of the living God. Kaya kino Jisubi koya, au sa selevi ko na ki, ni mate ni tu, baka lo malangi. The key or the authority to govern in the spiritual world. Ningaw na yung bagayalo kina, nakitiwikan na control ta ka na buru-buru bagayalo. Na bunuat na pabiatek may kina na teboro. Na teboro talaga ayalo. The evil spirit. Iko na control ikya. Kang poti buru-bura, na poti may lomalangi, kang na sereke buru-bura, and a sereki mai lo malangi. And the sinrawando ni kauko viko. Na muto-muto. O siya tigo virandi na matagalilay ni kuwa. Tona ka na liwan ni tamata ni kuwa rasa. Waka mene-mene ang girasar. Rerapakan dinasar nga. Na temor. Kanadala. Ulang nga may kaya sa doon nga natangi makailiwa may tariukin doon na sa tagira serangan ng buno nung buno to ya on tak na condition sa buno nga siya ka na nung bakasam nga pambuno rin ko ito nga nung bakasam nireriti ko nung bakasam yan nalakot to na nung bakayalo na nung manikuha ikaw bakayalo iwa spirit being ito na Jisubi Peter. You are no longer Simon. You are Peter, the Petros, the rock. Upon this rock, I will build my church. Aun ngay maitara na singa lotulebu, there is a prophetic mantle of revelation that is falling upon the church, called the bride of the Lamb. Revelation 9:10. The testimony of Jesus is the spirit of prophecy. Ano nga liwasya na singa lotulew ya. Mendangay lakokin na the second design, the union of heaven and the earth. Ano na usya mabato to na lomalangi kin na bura-bura. E na kaim bulian na kalo. Mentambula kin. Mentabakayalo. Lomalangi kin na bura-bura.
Tuno Jisu na authority celebrato na tisepeli. Sa soli mai biau na lewa kita ngamai loma langen laki ke burung talaga. Ono gamay authority ko na design ni mataka ni kuwa mandanga. Na design na sigalo tulebu. Ni kuwa mandanga mo taka that you are a spirit being. Ningaw na bakayalo kina igo control taka the spiritual realm. Na buru-bura ikalo. E narabagi ko setan. Mata ni kilau ko ni tigo biko endo na power. E sema tiko mekina. Na yalo tamu ni kalau. Kila nangaw na sa lako kina o kesay. Ni lako may bulan na mani. Sili baka bitu lako. Itu na ne mani sana turangan na provida. Na yaungo ko tutume may baka binibinak. Sang. Sinatara ito na kautulis. Dona kanan dona ikeminin vokani. E panto mambulan din de seri kilan da bagayalo. Na kaisa ni tarakin no ilaisa balata na yau mai Syria e sengani tigo kina na kai ngandre ba naklo. Kautulis. Iya ni bagayango tu o kesai gai vivilis. Lago kwale tu naisa tu kuno ilaisa mem so matang nakango soli mai buat. Dor kana marau ni neman ni sa ngandre talo ilaisa ka. Senga ni ilaisa. O kesai nga. Ninda senga ni kilati ninda na bakayalo na pura-pura go kana bindambu itaiken. Na kain da na domo na bakalevo na kani pura-pura. Dalai la wakikina da dhava vi wakani. Suara bita vini tungaro pala takani tutu ni vanua ratukina. Pala tangana bakayango. Nangau na lesu makina ne ilaisa antamu tungana na bale. Rongodo kana ini abai kesa lesu mai be. Sanga ulah sa tunga banggo lesu. Kila naganga itu na ilaisa. Sanga linea muriko na elongu. Ndamu tunga na yango ilaisa. Na elona ngai control. Ngai rei na kake de la wakitaka. Sanga linea muriko na elongu mole lasuwa na kaisiria ya. Mokoto mekina na yao. Ana pakarua takibiko na buka-buka na maniki. Era na buka-buka kedo iko kena no mukau kena. Bula-bula mga saurine bukan untuk bula-bula. Oleh tanah dawa. Dawa tunggu ko. Ini ko santo na kano na lawa kita kedo bura-bura. Lako tinggo na pindambui na empaisa pindambui na kena bi matanggali scam sa lako tu. Na rabuti ko kaya baka yang tiko na numa. You are a spirit being. Na oti na songo ningo. San sira na lawa kita ki ko bura-bura. Tal-tala. Ono bakayalo raw bakata. Siyang talingaw sa nga mabakayalo. Iku sa bakayalo to. Kanga o tingko man ni kuha. Ano bakalo nga tataki ko na kalo na nung bikalo. Biso teki na na dai kopi. Mesaya na no Israel. No nang gain lako maya. Sanduatan ni na kaya to. May bitse kopi. Ngay tubu kya. O Josefa. Ngay lay control teki pita. Balata ni satiko na loma ni bai ni bagayalo kalau na blesta kana mumula kalau na kakedo andongan rebo tu merawa sana rawa saranga nambongen indai na iwalu kedo bolu tatiko sana ganga nambongen iko kilanga no iko bagayalo o muli mo bagayalo mo dia na kalau iko muli mo dia na kalau bati ko ndoro sa kono to ya to bulan tama tami to bati kinto kame dikinto kamelewa. Let us make man in our image according to our likeness. And let them have full authority. Ni sabaka iyong nga ni kuwa, baka dita ka ni kuwa, that you are a spirit being. On a control taka, full authority. And dala ni puro-puro ko. Ndola ka man worship team. Nakawi ni singan na inay. Dona ka. Tuno chisul be pita. Flesh and blood did not reveal this to you, but my Father who is in heaven. And I say to you, Peter, you are no longer Peter, you are the rock. I will build my church. And the gates of hate shall not prevail on it. No kilangan no bakayalo. Setan ni no matalala ko o etis. Mata-mata na sinrawanta ni narawiko. Nakain no matuna po ni dame na baklo matagi ko kina. Siyang nakalo na sa tabi ko. Rongoda. Kau tabi mate tiko na kalau na baka mulai ka day. Daw tabi mate nga na yango.
Solomon inga itu no koya ni sambula rauna alo ana ga imbula na yango na ilomu ana bakalo ngata takana kalo tu no te vita buana lona elongo no itaki choba na ngauna rato saba kasina itikina na tisepeli kila ipita na ngauna bakayango tukina na ileo mandanga imbita ki koya sarere alasu rato ya leo keda na mbita ki pita ya na tulu na mbita ki ya na ngauna sala ibakayalo kino koya na singa ni pentiko na korba tanga rere bakatu ya sabuna utalkina ruana no ni bunau dono mateni bunau tulu no ndulu resu karoni bunau 5 na ndulu wal no ndulu na ruanga ni bunau boleta ni sapa kayalo kila na kalo embuli kuma bakayalo you are a spirit being sangat talingyo sanga mo bakayalo figo mangane kabini kuwa e kapital ngani kuwa sana tigo bless ta no mbulu na kalo kila ipita na kia soli boya na kakete takabo chisu takapital ngopita lako chisu nendele noai pita lako nendele noai pamulana logo mai piti sa ito chisu logo mai lang opita la suso chisu mai pedani toka sa mai chopo pita dona ka takabo pita sanga ni takabo chisu elolo na ratu take kina na mati kangale bako talanga na uluna bako talanga ko ngetuno kaya eu meu lungsum mulatini bakaro me chisu kakete takabo chisu takabo pita me baritaka nangauna nganta bakayalo kina sana release mai wikenda na kaukawa bakayalo mai la malai na power na blessing it's spiritual tu na bangona Paula that God will bless you with all spiritual blessings usao se ote na mateni singa tabi mate keve onambula ni kwa ni sambula ngane lo mo ni kwa onambula keve na ngo wana mata wana kalau na sotawi ko din dai lang na ser
tiko na ambong yang tindai na katumba tatantolondola. Sangan itu dalati ko na be kakede to songo tumay na numumbula. Kalau sa dalawa na kena katumba na ambong yang tindai. Kalau sa bakandita kanyo sa bakayo, menurut sabi o kaninga na sana bakayalo. Yan ang tolong bigo na kalau na be katumba lelebu. Sido na tamata na songo taraw. Mabakana na tolong be chokop na katumba, visauta ka na dana. Mesambasi ka na dua na tamata, mendua na mata nito. Kalau na tolong na katumba nimbula, au rei dati ko na kami na indai, na matango bakayalo. Sini kalima na stroke ni barong tiko na bogin na indai. Kalau saba ka mulai kimani. Wano da barong tiko may kina biti, sana sona sa ibura-bura, tuda ka na kalau saba ka mulai ko. Asang ni badal ka na no mo barong tiko may. Asang ni stroke na ilomo, stroke tinga na ngom. Duri tuko na buwan na ilomo gori men duri dake. Ana barong kina na ngomu, ana bola. So ni tawi tumunin rati ko na kalau sabang mulai kimani. So ala ko duru mati ko na ramu-ramuan ni bula pakai labo. Gore valuta tingana no mutanga na ngomu na flash na tiabor bale to ko pakai angonga. Kalau sana bakal ngota tagi ko ni singa binaken dai. Kiamani nati ko bana bese bura-bura. Kila nan tola-tola pemikir mani nak kalau na bekatu bale wealth of the wicked will be handed over to the righteous. Nangau bagayalo kina, ya sati ka na sana, you are righteousness in God. Sana pa mulay na ilong, na klawe na bandun roy may biko, non rayaw na tamatataw pa kambuta. Lebor sama yung malumuto na non rambula bagayalo, kalusan na labiti ko tagi ninday. Ano pa kaya nga tagi ko tal, na restota ka may biko na bikag kanisayan. Kanga matakawa ni kuwa, bakayong worship ta mga binakanakalo and I love worship team. Lang talaman I'm going to worship the Lord. I'm going to worship the Lord. All of my heart. With all of my heart. To give Him my all. And all Kasi ni rawa sa rawa, kaya lisa na punin, kaya nene sa rawa, kaya natin sa pangulay, masuki sa sarek, sabi na ka na matamubal, close na resto at ang talamay, na matamubal. Praise Him in everything. Yung mga iba ka pinipinakaturanga, yan ang bogin na inday, noon ni talabi kay mami, tuko na viki mami na ngau ni sala raw nga nimbula. Di ki mami bakayalo, me bakata ki kimuni. Binakawalebo turangan mo ni sa dola mo na katubalelebu iralubya mo ni. Ni sa tuko na ki alonda ni oni tamandre iralubya mo ni. Uni non rekalower no mo ni tamata, uni non re bakatawa. Era sa sipi ni no mo ni loma ni mbay. Wakak veka kedara daw tangi da tumay. So saradingo mo ni sana sinrawa. Sindona kay sinrawa. Ena loma ni mbay bakayalo na kalo. Wakalungat ka non rambula mere deon ni bi wakalungat taki. Ni wakalungat ka na betiki nyango kete Kristo. Ni bi bang dei taki kibe kimami. Sangat semani matalo tu tava kimami lewena. Me kimami bakayalo tikunga na mata mani na kalo. Wakalungat ka na tombula na media na worship team. Ni mami batikete na no muni loma na bogen tindai. Na wale sora to matra sa pakumbulai. So turangar la ko rumah tu nan ren nimbula. Ni banggang garata katako ni santo la berkatu mani takataka. Sombe kartu biti gor biala ko balang ni sana dola ber ken katumba irmai balangi sor karangan reba turanga pe pambeka ni leni banua se dua na vale se dua tala na ka rangan reba tu na bisinga sakena ka bi ndai no mani bi ba kalunga ta takena kalo na vale ber na baka ministries na tos binaka non ministry malata ministry nga bagayalo ena no mani sana bagayalo na kalo me maso na baka binaka ena da mani Yesu Kristo ne baka bulan dinan doloma dua nga. Mami sakre na nomo ni loloma, na loloma i Yesu. Na baka vengo ni ala tamo me ne mami ni kuwa ni mataka. Kena bingau na kete nga me kakwa sarangan mundo. Amen.
Nakasasuka mikanta na loto na kami na inday, ni merangani inda baka tabara, o via baka na numikanta nga na nonda soli, o mata bu vale vai sungu lotu, na nonda na tarati ko na nonda vai lotu. Sa mamadalati ko na nonda iliu-liu, ni komiti, turangan na taltalangase, ini ratu, na singatambu, baka tini mandangan undul na tangane, ratakawa na nonda pledge, tini na undul na elewa, andara watan isa na bulutu ya basa nga bulu bata da tiko na undul basa nga bulu bata da na milioni ratole rosa nga bulu nga na undul tina undul tangane tina undul marama na ibota etiko da tiko na soli na tune limsa nga bulu na Sunday school ron raw na youth tulan raw na WM banan raw na men's yan mal ni ona na bula irna ya Sunday school erna soviético na tulunan raw ng dola. Kaya nalaman niyo ano na bula. Irna youth doon undol ron raw. Doon ano na bula. Irna WM doon undol walan raw on na bula. Kaya na men's ron undol banan raw. Solilibu toka yan na sacrifice balita na bali ni nonda kano. Anda na gona nonda itabi menda labeta kina na kano. Na balenggo sa kaitiko sa kawalangan ng dato na All Nations na kerbe ko ni pirente na biyo mataloto na may bayang atak. Malati lo maron yung dami kina basa ulong dulu. Cin ka lima nundol yung dami libutan na mo nang alala rara ito yung lomaya dami na tuba. Kaya yung baking anggo ko tala na baka andrinduay sa baka duru mostale dabi lomani errawa. Kaya sa ambita na kalo, sa rautu ng gele, sa rautu ng rini, sabo nga na ilabo minta sa rautu ito na ilabo ngo. Dabilo manita nga, at tinguti na kali, nakakina na soli na tsune, balat mo tika hukumo na tuyan ng soli na tsanweri. Ikaw rin kayo meron, ngono ko sa lebu sa rawak ko tuman na soli, lebu talangan na bitikin niya ang Kristo. Sa daw tingman na nang soli, wikandan lino matabubalang kong dabilo mani, nataka nanday na nanon rambula ng dakawa. Na bala ni lotu anay bakandi ni mbula. Prama, Tsekope, Aisake, na nongar to adakin na matay ni ka na itambatang panisor. Kaya ninda na tara na lotu nandi na ng dakawa. So bado nui baka mamasu, ninda na siyangan ni na baka saulinga, na siyangan talangan ni warong obosa. Nakawiyo, na ridambiakan na kanitar lotu. Gwento nga na sorlikaw. Muna tibaka, balatir no mukawan na besingan ni madaka. Na plan sa lang tiyo bikam ni suba, na kumuni may balatan na takan iti. Rata ka tititan ito nga, bikam itong may balangi, irnabi wasile liwibiti, era sa ka tititiko. Meron ni bukea na suli, may balatan na kaya na kumuni na basang ulubatan na milyon ngo, na lomo ni ambaki ngo, kaya na ambaki mengo, tinkaroon ni singa ni bulok ito na ambaki mengo, da sana baka somundur kina, sana tarakin ang tabulot, ruan na ambaki, ronondol rosa ul ko alu sana drumiki na bono tungoka enta na marota kana lay soklo iloma ninda kila ninda bau tikitala ngani kana tar na bono to ya sabadu ni tiko ninda na taka ba ko kowa yes ngani alani ya ona nung mona sivia na pleja ento maka ni bola tamu betu kuna na kambura ka bakalewu ona tamu suka bakalewu kuni ba ko lewel kenda na kawiti do baka kay mato tubi kenda na last minute kuni last minute Wasara niyo kototong may mga malua ng musul. Lelep sara, era sambi tatong may mga malua ng rasul. So sa bola sara ni Bagautia, usaba ka binibinangan ninda na soli kede na leni mata bubalengo na All Nations. Kaya mo nina kay kimami, may tigin niya kay Kristo, mami sa pakanunui talanga, nini na tikimay ni kaya na dunggen, na takataka nga ni kalungo. Na balengo ay taranga, may bakarokaro katekin na nakalo. Tuna Solomoni, ni sarui kalau bakai tamer na tutu ne bamu ne buru-buru no muni tiko tamu lo malangi sana siri tarra indo na vale me roti ke muni ikem sana taranga indo na vale mero di kubu da ketika ni kina bike muni na be kambo binaka o kai tiko na singa tamu siri non ta pol loto na gym sana dom balata na puno ni gito dalla ko ne bango metali lotu sa sumi uti manda na dom na gym dan tu iso matala non dan tu motoka kena kele isang na tara na buluto siyang nakapak sa tuge manong dulu nakapak kele kia sing ni sumi balabungan ni ngonong duluto
Sindo na bili na lako may weekend. Kaya na ko wila tenga minta na dola tango, ruanga na boso kire mo ni na dabuta na bisinga, no mo ni na nanda sasanga tingo, na commitment, commit yourself. Yan karua na sacrifice. The sacrifice taka nang tambula. Na kalau na bagan raw taka ni stalabi kia mo ni, na kaya na isaw. Bakalo nga kia mo ni tiko na turanga, na kabi ni singa dindai. Ika mo ma Europe, no mo dim, na kaya bakot kan dim ni marama, na kaya bakot na radini ni matakaw sa ray daw tito na dim, na kaya bakaw yan na singa ni mataka. Bakalo nga kia dapat na kalau, na kabi ni singa dindai. Kaya doon na ka, o biya baka tataro kinang baleta na kumuni soli, maybe tartar may ben tal gase inia siratu se uir na marama uir na kumuna tigo na sungo bakalo nga tikan dapat na kalo do tala tigo na serre me daba nga kina bikanda nanda sungo ni ana kabin dai